vletur þér þessa dagskrá. Míla, lífæð samskipta. Góðan daginn að orðu góður og verður velkomin með Sport TV í Mýrina í Garðabæ þar sem að senn fyrir að hefjast leikur Stjörnunar og Hauka í enni deild kvenna. Toppleikur tveggja sterkra liða, Stjarnan í öðru sæti eftir 6 leiki með 10 stig hafa tapað einu leik gegn toppliði Fram. Toppliði Vals er það sem ósigraðar. Haukar eru með 6 stig eftir 5 leiki hafa tapað 2 leikjum gegn Val og Fram. Þannig að fyrir að Hauka skiptir þessi leikur gríðarlega miklu máli. Það megi ekki tapa þriðja leiknum í fyrstu umferðinni. Allir þeir sér að landa sér í baráttunum deildameistaratitilinn sem þeir hafa verja. Haukar tóku eina titilinn sem Stjarnan tók ekki síðustu leiktið, deildameistaratitilinn. Og það er megi ekki tapa mörgum leikjum í viðbót. Leikurinn hefst eftir einhverja 2 mínútur og ekki best að ég hlaupið við liðin áður en að kynnirinn hér mun kynna þar sinni alkunni snillt. Markverðir Stjörnunnar eru Flórentína Stansjó og Sólveigur Ásmundardóttir. Útispilar eru Alína Daníela Tamasan, Indiana Nanna Jóhannsdóttir, Kristín Jóhanna Klausen, Ester Viktoría Ragnarsdóttir, Harpa Sif Eyjólfsdóttir, Aðalheiður Hreinsdóttir, Katla Þorgeirsdóttir, Elísabet Gunnarsdóttir, Þorgeir Anna Atladóttir, Unnur Ír Viðarsdóttir, Jóna Sigríður Halldórsdóttir og Þórhildur Gunnarsdóttir. Markverðir Hauka eru Heiða Ingólfsdóttir og Bryndís Jónsdóttir. Útispilarar eru Erla Eiríksdóttir, Erna Þráinsdóttir, Þórun Friðriksdóttir, Þórdís Helgadóttir, Tatjana Súkovska, Tinna Barkardóttir, Karen Há Sigurjónsdóttir, Nína B. Arthilsdóttir, Hanna Guðrún Stefánsdóttir, Ester Óskarsdóttir, Ramóni Reykjarskýti og Nína Kristín Björnsdóttir. Það lappa liðin inn á völlin og við leiðum fjölunum hérna að kynna liðin til leiks að sinna ákvæmstvilt. Sjáum þess að þú dæma saman, það er áhugavert að sjá hvernig það kemur út.
Stjarnan eina liði sem að hefur ekki hvíld, það eru nýju liði í deildinni og alltaf eitt liði sem setur hjá og Stjarnan hefur setið á einu sinni, það er Háka sem hefur ekki setið hjá til þessa en Stjarnan hefur leikið innuleik meira heldur en helstu keppinu sem er Fram, Valur og Haukar Leiki 6 leiki Háka og leiki 7 leiki önnur liði deildinni 5 Sjáum við liðin byrjunarlið Stjörðuna komið þarna inn á að byrja með boltan Jóna Sigurður Halldórsdóttir í vinstra horninu Þorgeir Anna Atladóttir á vinstri skiptunni Harpa Sif Eyjólfsdóttir miðinni Alína Daníela Tamasani hægri skiptuna Valur Hreinsdóttir í hægri horninu og fyrirliðin Elísabet Gunnarsdóttir í á línunni Þá leikurinn farinn af stað Stjarnan í fyrstu sóknina Íslands og byggarmeistararnir Skilja hérna fram og tilbaka áður en það fær í einhver kerfi Haukarnir ganga vel út á móti bæði Alínu og Hörpu Sif Ætla að búa til vandræði fyrir sóknarleik stjörnuna sem hefur verið prýðilegur á tímabilinu Já Fyrsta markið Jóna Sigurður Halldórsdóttir vel spila hjá stjörnunni voru fólmóðar og hlutu bolta ganga frá hægri til vinstri ekkert liðið skora eins mikið á tímabilinu og stjarnan en vörnin hefur verið þeirra helsti styrkur síðustu ár þeir að hafa landa tillinu en sóknarleikurinn verið óvinnu góðu núna Sóknarlega Hauka Erna Þránsdóttir í minnsturhóttunni Ramunni Pekarskýti, minnsturskýttunni Ester Óskarsdóttir á miðinni Karin Sigurjónsdóttir í hægri skýttunni Hanna Guðrún hægri hóttunni og þarna Nína Arnarsdóttir á línunni sem fiskaði viti Hanna sem fyrir á punktin Já, Hanna skorar Hann skora mest hauka á tímabilinu 39 mörg fyrir hennar leik 40 mörg alls Þarna ver Heiða Haukar komar hatt Ester og Karen Þú hotnið á hönnu, þetta lítur að vera vítið eða hvað Verstinn teg, nei, bara varir Haukar stela boltanum strax og tapa hann strax aftur og vinna strax aftur Spöðulegt Staðan eitt eftir tækja minnaleik Það maður stjarnar gengur hans út á móti Ramune en hún heitir ekki markið Losaði auðvöldlegum hana en skotið framhjá Hún Þorgerður Ná allt galopið en heiða ver Annars skotið sem heiða yngur svolítið ver Mikið lagt fyrir að hauka þessi ungi og bráðið með liði markvörður í stórleik. Já, æstel með slagasendingu vilja sem byrna orðið að stela boltanum en innkast. Já, Ramón eitthvað er innan hnóðastanda. Róðu öllu á henni. Það er vantulega sprungið vör eða mikið blóna sér, ég séð ekki nákvæmlega hérðin en það þarf að yfirgefa allin Tinna Barkadóttir fyrir nú línuna í hennar stað Næsta Nei og séðna losa boltan þarna fyrir Ramóni
Þorgjörur stelur boltanum Jóna með finna Kristínu Klausen en sendingin ekki nógu góð og Haukar kom aftur upp Ramone Það þarf að stilla upp Ræðablöfi gengur ekki Hanna Ester leysir nú línina brotið á Karen Ester, Karen Hanna Nei, ekki góð sóknarleikur í haukum höndum kominu upp Þóra náttúrulega stillið fyrir Ramone Já, sláin yfir Ramone ekki fann hittamarkið Harpa sig Alína, hún með skotið yfir líka, ekki heldur búin að stilla með þig. Þetta svarið andlitið á Ramone þarna. Hún fylgir eftir skotinu, Ramone steinleikur. Hann getið að fengið höggbeint fram á nefið. Út að helg, vandalegt hún að fengi blóna sér. Nú að gera hjá sjúkraþjálfara haukaðinni byrjun. Nína búin að ykja á völlin, vegna venda smávægilega meðsla og núna Ramone. Hann stjórar og hálfmyndaliðin, staðan er þá 1-1. Tekur ekkert tíma komin á fætur Ramone þræði ekki af öllin og Nína Kristín Jóstóttir kemur inn á Fyrir vinstri skiptunni stað Ramone Nína var einmitt uppbalin í stjörnunni sínum tíma en það verð hann aðeinn Flórentina verð Harpa sig Alína Það var nú að stappa Rauða sóknunar bak aftur Það Alína með lélegt skot, hefða verið auðvitað helstu vottbækja þessar liður náttúrulega vörn og hraðaflöp og já já, brotuðu æstær Þannig að hún búist við þegar bæði lið verið duglega að kera tilbaka að reyna að stoppa þetta og voru kannski ekki hraðin í leiknum ekki eins mikill og efni stóð til kannski Nína með mjög lélegt sendingu Svo það að Hauka stelpur strax komnar allar aftur Alína Já, kerta kraftið hörpu en Hauka stæn Alína upp Skýtur í bóttin á Heiðu Heiðu komið fjögur skot varinn Komið Haukar, Hanna kemur upp með boltan Já, velgerð til hönnu Flóntina ver en auka kast Er
hérna fyrir nú þröngufæri og framhjá. Alína harpa sig. Já, fintar Nínu upp úr skónum og skorar velgerti Hörpu. Þriðja markið leiknum loksins komið, 2-1 staðan eftir 7 mínútna leik. Já, þetta vel Flórentína auðvitað. Stjarnan uppir hraðaflaup, Hanna Ösku fljóta aftur og stela boltanum. Já, var skoruði tveim fyrstu sóknunum hérna, 1-1 og það kemur þriðja markið ekki fyrir 7. mínútu, mjög rólegt. Það Tatjana Sukovska komin í hægri skiptuna hjá Haukum. Nína Flórentína allan tíma með þetta. Stjörnustúlkur stilla strax upp. Haukarnir mjög fljótir tilbaka þarna. Harpa. Þetta Þorgerurinn, já, vítakast. Klart mál. Halína Daniela Tamasan fer á vítapunktinn. Hún skorar örgi. Fyrsta markið hennar, 3-1, stjörnunni vil. Hanna Ester og leitar Ernu, sendingin ekki nóg góð. Kemur stjarnanum Alína Harpa. Já, haukur stjarnanum er ákveðna þannig í vörninu. Nú að stoppa þetta. Nýmyndur lunar í leiknum, 3-1 stjörnunni vil. Þorgerður, Sigrið Jóna, dauða frí hotninu, skýtur fram hjá. Jóna Sigrið, lítið færi sem jafnum vel en þetta var rók gott færi fyrir hennar kannski. Tatjana, já, glæsilegt marki á henni. 3-2. Kemur Harpa, já, er að færa stjórið þetta, Harpa sér, kemur stjórnum í 4-2. Glæsilegt gert. Og hérna, næ, skotið yfir. Kemur stjarnan. Ná, vendur Runningur og Jónusir. Ramóni klári slæðin hún í. Eftir höfuð þau ekki þarna þann. Ester, Ramóni, já, varur frá henni. En Hanna skorar. Flórentína varði sitt sjötta skot en Hanna með frákastið. Anna markið hennar 4-3. Það aðeins að fara smá fjör í þetta eftir að skrekk í byrjun. Og leikurinn hefst náttúrulega klukkan 1 og það spurði hvort að stelpunum sé að reynileg ekki verið að vakna þær. Harpa. Já, brotið henni. Þessi mörg hafa flestir að koma eftir hraðar sóknir og spurning hvernig stjörnunni gengur núna eru stiltri sók. Þeir í það minnst ekki vel á stað. Harpa, já, slök sending, já, ágæti sending, Alín ekki vakandi á línunni. Þú með haukarnir, Tatjana, Ester og Hanna inn á hrótninu. Æ, framhjá. Það er greinilegt að það eru meðvitað um það að Flórentína er í markinu. Það er reyna að skjóta svolítið utalega og boltinn hefur ratað svolítið framhjá hjá haukastelpum.
Já, það en þá aggressívar Hanna, Hanna og Ester fremstar í þessari fjóru tveir vörn sem Haukar spila duglega að trufla að línu Þorgerði og Hörpu Já, Hanna mætt þarna Þorgerður eða verð Þetta skotið sem að heiða þeir hann að ykkur spjald fyrir að klemma hann fyrir í sókninni en hafði engin áhrif á skotið hjá Þorgerði Ramúne og Ester að víta kast Helgi þarna hjá Haukum, Dinna fiskaði vítakast og Hanna fer á punktinn, öðru sinni sér leiknum. Og skorar aftur. Jafnaði metin, 4-4. 13 mínútur liðnar. Hanna skora 3-4 mörgum Haukana. Iðurlega með markaðistu mönnum við ekki markaðist í íslenska kvennaboltanum en Alína hefur reynda að skora meir en hún eða það að segja fyrirleikinn en að skora aðalegur Reynsdóttir 4-5 en stjáttan náttúrulega leikið leik meir en haugarnir en svo hefur Ragnhildur Rósa Guðmundsdóttir skora 51 markað 10 mörgum meir en Alína fyrirleikinn í dag og það 5 leikjum Ragnhildur Rósa mjög drjúg fyrir FH Kattina, að framjá henni, ekki gott skot. Það mátt láta bósta ganga þess og reyna að finna betra skotfari. Alína, vörnum tekur þetta. Og það að harpa, finnur Elisabeth á línunni og hún skorar. Gæsilega gert. 6-4, stjörnunni vil. Á stjarnan svaraði þessum ágætaða leikkafla að hika að hefða skorað tömur fyrir öll sem hvort að hefur hann á að svara því hérna Hanna Tatjana Nína Já, hann leikurinn Helgert 6-5 Flórentín ekki landræði að verja þetta en skotið var gott um Nínu Fyrir hálfleikur rétt tæplega hálfnaður Stjarnan einu marki yfir Og Hauka breyta hérna í 4-3 vörn. Harpa. Það finnst rýrir hérndar, já. Vítakast, aðalegur. Já, fórum mjög langt út og fljótar að finna pláss bak við framleikjandi varnarlínu Hauka. Og að reyna fyrir að vita mútin skorar öryggi enn að margi hennar að baða vita eitthvað stöðum 7-5 stjörnunum vil og hann Kristín Klausen við það stela boltanum en haukarnir bergað því með því að klúra boltanum bara næsta aðrinu já hann að það þar myndi fyrir að stoppa þetta hraðaflöp og vita kast Þannig kvartaði ekki til þessu og Alína tegur sér þriðja víti Þú komið sér þrjú mörg og gera það öryggi 8-5 Ná, menn hann er út að það Tökur stjarnan Ramónur umferð Elisabeth Gunnarsdóttir gera það Nína Ester Ár Bendur Rúningur á hana
Kristín Þorgerður Harpa Sif Þorgerður Alína Alína komið náttúrulega vel inn fyrir bútólinu og hefði bara að lyfta sér upp þarna einu skrifa áður nú lendir á vörðinni Harpa Þorgerður og út í hotni og Jónu Já, höndin komin upp vandræðlega sóknarleikur hér einum fleiri Þorgerður Atladóttir hefði að vera hefði búin að vera sjö skot en þá 40 sekundur í mennunni á huggum og Sjartan tekur áfram Ramón úr umferð Ramóni og Hanna sem fyrir utan eru langa atkvæðamestar hjá haukum öllu jöfna Ramóni sniðu, stelja sig bara inn á línu Þetta er Elisabeth Næster og hann er Tatjana með skot sem að Florentín og Engum hann draði með Elisabeth og Jóna Sigríður Já, það er mark 9-5 Góður virkilega góður leikafli hjá stjörnunni fjóramarka munur og haukataka leikli Það það komið með fullskipalið þegar leikur hefst að nýju 9-5 stjarnan byrjaði leikin já það var 1-1 eftir 7 mínútur þegar stjarnan komst í 2-1 og svo komst þar í 3-1 haukar jöfnuðu 4-4 en síðan skildu leiðir aftur og stjarnan á fjóramarka munu 9-5 Alína Tamarsson skorað 3 mörg öllu vítum er markaðistu stjörnunni Harpa Sif og Jóna Sigrið með 2 mörg kór og Aðalheiður Reynsdóttir og Elisabeth Gunnarsdóttir með 1 mörg kór Flórentína Stansson var í 7 skotum mörginu er áallt góð Hanna Gunnar Stefansdóttir er markaðistu haukum með 3 mörg hver af 2 vítum Nína Artisdóttir og Tatjana Súkovska skorað hinn 2 mörgin Ramón er ekki ennþá góðan á blað reyndi 2 skot snemma leiks en sem hitt ekki Ramón og þá fekk hún höfuhögg í vörninni en hefur lítið reynt eftir hún kom inn á aftur fyrir einhverjum 7 mínútum síðan Keið Ingolstóttir var í 7 skoti marki hauka verið þeirra besti leikmaður Þetta 17 mínútur og 47 sekundar sem línar að leikmaður áhrindu vera á en afsaka mig hvað rámur og froskur í hálsinn var mér í losningi við Nína Tatjana Ramón auðvitað hræst það var ákveðt sögumöndi á hugum það er að fara aðna fyrir aftan Kristínu Klausen sem að mætir Ramóni framalega Tatjana Það eru Þorgerði dæmt skref á hana sá þetta ekki nógu vel þannig að þetta dæmt hvort þetta er rétt Já, þetta er fótur en já, þarf að dæma haukarnir inn á boltan Já, þetta er agalegt ef þetta sinni að koma boltan mikið frá sér fyrr ræðaflöpið er nánast búið Þetta er náttúrulega að losa boltan hana 5 sekundum að höra nú losa þessi við hann Nína, Tatjana Já, Kristín les þetta og skorar líklegast Já, mikil voru ekki Kristín Jóhanna Klausen 10-5 Stefna skorað 2 mörg móti einu marki haukana Þetta sóknarleikur haukana ákaflega slækur gegn sterkri vörn stjörnunar vantar það minnst að 2 leikmenn sem geta tekið á skarið umfram Ramóni og Hönnu eða til viðbúta við Ramóni og Hönnu í þetta haukalið til þess að það er eitthvað að geta ógnað sem bestu liðum að mínum að þið á Jóna Sigurður með slætt skot úr hæðaflöpunu lokuð ágætt lágana haukarnir
Ramóna Nína Hester. Já, já, Nína heldur sér bara við það yfir sína henda boltanum til landstæðingarna. Gert ótrúlega mikið þessu hérna stuttum tíma. Kristín, já, heiða ver. Já, Jóna missi boltan. Klaufar stæðan hana Ramune, já, loksins losnar hana, þá skorur hún 10-6 Það haukar alltaf komið sér inn hennar leik og þú eru fyrsta leik að spila betri vörð og öðru leik að opna meira fyrir Ramune og koma hotnamönnum inn í leikinn sóknarleikinn Kristín, heiða ver, frábær heiða og hallegi þessum fyrirháleik níunda skoti sem hún ver gríðarlega vel varið, Hanna já, framhjá hlaufið Hanna og glæsilega framhjá Þorgerði en skotið ekki gott ekki með Þorgerður fyrir auðvöldlega framhjá Nínu og finnur línuna Elisabeth, vítakast á guðspjald á Nínu Kopjastóttur Nalína getur skorað sitt fjórða mark og komið þessi fimm mark aftur. Já, hún skorað. 11-6. Já, Ramune kemur hérna ákveðin en það auka kast. Hún vill fá víti, haldaði fram að Harpa sig hafi verið komin inn í teið og hún byrjaði að verðast henni. Línu kallar kerfi 5. Hún er Erna. Reyna að losa fyrir Ramune. Kristín gerir vel að hindra það að komið boltanum til hennar og lendi svo að Elisabetu í vörninni. Það þarf hann að stoppa. Hester Harpa Sifir gríðarlega góðu varnamaður og þarf að gera mjög betur til þess að komast fram hjá henni Já, stoppa Nínu hérna Góð vörn með stjörnunni Ramune Já, gott skot Hæðislega gert 11-7 7 mínútur til hálfleiks Stjarnan fjórum mörgum yfir og í sók Haukarnir Sýndi þess að 5-1 vörð sem við spiluðu líka því sem sók Harpa Sif Já, hefða hendur það að þessi færi netið En það eru ykkur kast Alína Já, Elisabeth Gríðarlega sterk á línunni Já, Alína gengur hundið vörnina Já, ég held að sé það að dæma sóknarbrotið er hornamennir einn að fynda Áttum mikið alveg á því en já, já, vel gert því Nínu hvernig vörðinu og Hanna við það stela boltanum af Línu Já, stoppar þetta svo Kristín farið að nauka þess, þetta náttúrulega ekki góða sóknarleikur og það fari ekki að láta boltan fljóta og sækja almennilega markið og fyrir höndan að koma upp Já Þenn stoppaði bara Ísleikri sóknar að gerð Og
Ætlar ekki sáttu við þetta og tekur aukakast. Tekur leiklíða. Fjögur marka munur stjörnunni vil. 11-7. Stjarnan verið mun sterkari aðalinn hérna og sérstaklega verið góður í vörninni. Haukar af aðeins verið að gera sér líklegri til þess að minnka munun eitthvað hérna síðustu mínútur þegar að loksist náðu að losa losum Ramúne pekar skítið þeirra langbæstu skýttu skora tvö síðustu mörg þeirra haukana Það þurfa einfaldlega að fá fleiri leikmenn inn í sóknarleikinn, fá stoppinn í vörninni og fara að fá einhver hraðaflaup. Það ekki ennþá að skora mark úr hraðaflaupi og það þeirra að alla að skora úr hraðaflaupum. Það bæði stjarnan fljóta fram og eins eru hauka sem hefur verið lélegar að koma boltana fram þegar að hafa haft tækifæri til þess. Það auðljósið náttúrulega bara eftir hotnaspili í haukum, það virðist vera tínt. Það kemur stjarnan þegar komið þessi í með þægilegu fimmarka fórustu Atli vantalega komið skerpa aðeins á sóknarleiknum Já, þetta allt annað Þorgerður, glæsilega gert 12-7 voru ekki alveg eins nálagt vörninni og legg boltinn að fljóta betur og þá var smá hreyfing á sóknina og Þorgerður þetta flott að færi Já Brotið á Nínu. Það muni, hann leysir úr hotninu. Já, en Esther lætur brotið á sér. Þannig að ekkið varð úr þessu kerfi. Nína, Esther. Þetta alls ekki gott. Haukar byggðum að eitthvað bleita þarna þurrkuð upp. Það já, alltaf augunar áfram Ramúni. Þetta Nínu, finnur Ernu í hotninu. Nei, Erna ekki lengur í hotninu. Þetta hún Indiana og varir frá henni en Hanna skorar fyrir að hýrða frákastir 12-8 Já, það fengur marka lokum úr þessum vendrar eða svo Það á gett, Þorgerður í gegn og skorar fljóta svara, þetta allt og auðvelt 13-8 Ramúni Já, þetta líka allt og auðvelt Saman komið vel gert 13-9 3 mínútur og 15 sekundur til hálfleiks Haukar setja ná og komið sinni verið 3 mörg fyrir hálfleikin Erfitt að vera einhverju 5 mörgum undir í hálfleik Íslandsmeisturinn stjörnunar Þorgerður Hás, góð í slána Ramúni hefði frákast eða hvað, nei Haukarnir vinna samt boltan Kemur Ramúni á ferðinni Nína Æstæður út í hotni á hönnu Já, hún skorar Fimmta markiðin á hönnu 13-10 Hún erum þrjúmar Færa hálfmynda til hálfleiks Já, gott hjá Haukumann að nýta aðra bylgina þarna. Það að gera stjörnustarpur. Þorgerður, Harpa. Já, Þorgerður losa sig auðlega með styrir og skorar. Þorgerður, það er ekki fengið að heyra það í leikliðin á hann. Hún skorað 3 mörg síðan allir tók leiklið, 14-10. Stöðla haugarnir upp í
Þetta ekki séð betur en það var í kerfi 5 þessi þegar það að reyna að losa Ramúne Há að fá boltan hérna frá Karin eða hvað, nei, það fer ekki svo langt Haukar halda boltanum, lína á línu Karin Lína Já, já, hún að snúa boltaninn þetta með helgert og Nínu Björnsdóttur 14-11 Kristín inn og erfið færi vel slútaði henni Kristín Klausen Anna marki hennar 15-11 aftur fjóramarka munur Stjarnan hefur mun minna fyrir því að skora heldur með Haukar Já, Lili sendi hjá Karinni og Stjarnan getur komið þessi 5 mörg fyrir hálfleikinn eitthvað 40 sekundur hér í þessa sók Harpa Sif Já, vantala brotuð henni Já, það hálfmynda til hálfleiks Já, harpa sem liggur eitthvað hérna eftir þarf að Hefur eitthvað hennar með slum þetta af sér Alína Þorgerður Kristín 15 sekundur til hálfleiks þau kerfa að stað Harpa Sif, Heiða Ver já, Haukar vinna boltan með 10 sekundur Kristín Klausen, hvað hann þar myndur þarna já, Nína fiskar hann út af Vel gert þau Nínu Þetta skotið þarna sem að heiða við Fimm sekundur Nína Karen Já, röðningur það maður Ég gæt mikið sé betur en það verið inn í teg Komin hálfleikur 15-11 Já, það verður satt inn í teg En Dómarinn hundsuðu það 15-11 við hálfleik Alína Daníela Tamasan markaðist stjörnunar með 4 mörg öllur vítum Þorgerur Anna Atladóttir með 3 Það Kristín Jóhanna Klausen Harpa Sif Eyjólfsdóttir og Jóna Sigríður Halldórsdóttir með 1 mark hver og Aðalheiður Hreinsdóttir og Elísabet Gunnarsdóttir 1 mark hvor Þórhildur Stansjú varði 9 skot í markinu Hanna Guðrún Stefánsdóttir skorað 5 mörgur að hauka langmarkaðist það Ramónir Bekar skýti með 3 og það Tatjana Sukovska Nína Bjarnsdóttir og Nína Kristín Björnsdóttir með 1 mark hver Heiða Ingólfsdóttir varði 11 skot í markinu í hálfleiknum Sport TV ætlar að skella auglýsingum í lokið í loftið og komum von bráða með seinni hálfleikinn staðan hér 15-11 stjörnunni vildi með hugum Já, Rúndu góður og velkomin til leiksirni í seinni hálfleik með okkur á Sport TV leikur Íslandsmeistara stjörnunar og deildameistara hauka staðan 15-11 stjörnunni í vil fjóramarka munur fyllilega verðskuldu fórusta eftir fyrirháleik þar sem að stjarnan var mun betra aðalinn þó að það verið kannski ákveðin getur munur á liðanum verið auðsjáanlegur hérna í fyrirháleik þá er ekki lokað fyrir það skotið að seinni hálfleikurinn verði spennandi Hauka vildi svona aðeins er að farnar að Það átti að sjá því hvernig það væri best að eiga við stjörnuna er leið á hálfleikinn og en mestur var munurinn á liðanum í fyrirháleik 5 mörg Haukar náðu komið sem eru 3 mörg áður en að stjarnan
komið sér upp í fjögumörk áttu fyrir hálfleikinn. En það alveg ljóst að ef að Stjarnan byrja þennan setni hálfleik vel þá en það aukar ekki mikla möguleika. Stjarnan getur náttúrulega komist á toppinn í deildinni en Valur leikur ekki fyrir á morgun þegar mæta Fylki klukkan 2 í dobbul hættjörnum sem eru á er í Ríkisjónvarpinu á morgun á Hliðarenda. En það sem að geta Sport TV verið með beina útsendingu frá fjölmleikamóti í fyrramáli hættjörnum eftir 9 á Akranesi. Nei, eftir klukkan 11. Frá með 11 þá ætti fólk að sitja spennt í tölvuskjáðan og fylgjast með fimmleikamótinu. Jæja, hann fer setna alveg að hefjast. Erna Ramúne, Nína Kristín, Hanna Tatjana og Nína Arnfís á línunni til lið aukana hérna upp á setna leiks. Ramúne, já. Hún hefur setna áleikinn eins og hún byrjaði hann fyrir með marki, auðvöldu marki 15-12. En það gefinni einhverja möguleika á að komast inn fyrir búntalínuna aðeins á mætinni þá ekki sökum að spyrja. Það var það Stjarnan, það eru einum færri þar sem að Kristín Klásen var reikin út af undir lok fyrirhálfleiks. Nei, Elisabeth er vinstra megin. Þannig að aðalegður hæra megin, Heiða Ver. Nei, það er ekki Bryndís konu markið. Jú, Heiða var fínu markinu fyrirhálfleik en Bryndís konu markið. Byrjar á því að verja ekki slæmt. Ramúne, Nína, Hanna, Tatjana, já. Komið stimplunum tilbaka, nei, Ramúne, já, fórum tína verð, tíunda skoti hennar, en hefur komið dæmdaboltinn. Það að fá 35 sekundur í að Kristín komið ná. Í liðstjörnum þarf að segja Ramúne og Erna innur hotninu og skorar, já. Átti einhverju að vandraða mig fyrir áleik með að mæta inn í Flórentínu, en þetta gerir hún mjög vel, 15-13. Náttúrulega mjög góðu skotmaður Erna og það er vel gert, tveggja marka munur, þetta er byrjunum á setni hálfleik sem að haukar vonuðist eftir og þeir kannski líka sem er hlutlisur og vilja bara sjá spennandi leik. Harpa, Kristín kemur inn á núna, já, Harpa, dæma ykkur fast. Það fyrir Kristín í vinstra hornið, Þorgeir er í vinstra skiptunni, Harpa á miðunni, Alína og aðalegur hérna hæra meðin. Elisabeth kom inn á línu það sem að henni liði best. Já, auka brjót á Elisabethu í það mynd sem hann ætlaði að fara að grípa boltan. Aðalegur, Harpa, Alína og Þorgeirður. Já, höndin komin upp. Já, en hluta bara að dæma boltan aðeins núna. Nei, það missa bara boltan, þarf ekki að dæma neitt. Já, Alína. Gerði geysilega vel að selja þeirra sendingu en sendingin náttúrulega fram með hönnu, arfaslug. Kemur Stjarnan aftur, en þá þarf að skora hérna í setni hálfleiknum. Á, glæsilega að spila hjá Stjarnan og vítankast. Alína fer á vítapunktinn í fimmta skiptið í leiknum og hún skorur hinn um fjórum vítaköstunum. Mætti núna Bryndís Jónsdóttur. Og það er bara eins og áður, það er mark. 5 mörg, 15, 16, 13. Tatjana í hægri horninu þá Hanna í skiptinu. Það er reyðinleg til að reyna að koma hönninn í leikinn. Það er einhver lausnin til að opna hornin, þá er að setja hann að brúti í skiptuna. Náttúrulega nógu kvik til að geta fyntað hvaða varnamann sem er.
Nei. Hanna. Já. Nei, aukakast. Kristín gengur hann þá út á móti Ramúni. Höndin komin upp. Já, lefið sendi ekki á Nínu inn á línuna. Já. Þetta náttúrulega línu á línu Kristínu Björnsdóttur. Það engin spurning. Hún tekur boltan upp úr teignum sem hann dauður. Já, þetta var athyglisvert. Jæja, allt fyrir spennuna, 16-14. Hafsteinn brosir bara aðeins öllu saman að gott hjá honum. Geta hafa ágjur að þessu. Já. Aukar hæðast. Ester Viktoría Ragnarsdóttir hérna komin inn á miðjunni á Stjörnunni. Já, Alína skorar sem fyrsta skoti utan að villi. 17-14. Það er að kloppa Bryndísi. Hanna. Erna inn á hóðninu. Já. Þóðum fyrir að íta þessu yfir Miðvislana. Þetta skora hjá henni nær hóðnið. Þórhildur sá við þessu. Alína. Aðalhefur. Alína. Hún fyrir upp. Grindisver. Það innkast. En stjarnan á. Gróflega brotið. Nú vel þessu betuð sem liggur illa. Tatsjana fær tvær mínútur. Önnur brotið sem haukaði leiknum en Já, Elisabeth harkar þetta af sér. Alín á, vítapunktinn. Já, enn skorar hún. Trindir snála til að vera þetta en fjögur að marka munur, 18-14. Stjarnan strax búin að koma þessu í fjögur mörkunni. Það er einu fleiri núna í tvær mínútur. Nína, Hanna, Ester, Erna. Já, stilu fyrir Ramúni. Já, hann brota á henni. Leikir þetta ekki aftur bara. Ester. Já, þetta er vítakast. Vel gert í hugum. Vel gertu aðeins þær hann að nýta sér glufinu sem var myndaðist í vörn stjörnunar það að það reynbætti sér svona mikið að Ramúni. Hanna, nei, skýtur í slánu yfir úr vítinu. Genu og nógu gott. Ester, Þorgerður, Ester, Valína. Það er aðeiklisætt hvað en gengur erfilega einu fleiri stjörnunni. Ja, þanga til aðalniður ákveður bara að gera þetta sjálf. Þá sem við vinna vandræðagang 19-14. Já, stjörnunni gengur ótrúleitla einu fleiri í sókninni. Uppfyrtu sóknin þar að segja. Líður sem eru ágætlega í vörninni en Það vant einhverja lausnir sóknarlega. Já, haukarnir auðvitaði vörnina þarna með gríta boltanum út af 15 sekundir í manninn. Já, stjarnan ekkert að flýta sér þó að séu innum fleiri.
5 sekundir í manni núna. Það ennþá stillu upp hreinlega. Þorgerður. Elisabeth, vel gert, vítakast. Elisabeth vill góð fá vítakastinn í þessum leik. Oft skorað meira en búin að vera í þeim með kólan að fiska vítakast. Jæja, Alina klikkar ekkert á vítunum. Komið með 8 mörk, þar að 7 vítum, 6 marka munur, 20-14. Nú fer þetta að vera erfitt fyrir Hauka fullir ég þó að ennþá séu 21 mínúta eftir að leiknum. Katina, Florentina ver, vítakast. Hikkunum fyrir fram á vítalínunum. Já, nú skorar hana, hún klikkar ekki á teimur og komið 6 mörg, 20-15. Þorgur Anna Alína upp, já, já. Þvílíkt öryggi, frábært mark, 9. markið hennar. Hanna, já, Florentina ver. Staðan 21-15, 6 marka munur. Já, það fátt sem bæntu þess að Haukar geti komist þér. Inn í þennan leik. Reyna hérna 5-1 vörða sem að ganga vel út á móti leikstjórnanda stjörnunnar. Alína. Aðalheiður. Þorgerður. Já, að brjóta henni. Fótanleikur kemst ekki almennilega af stað. Aðar Haukum í haga ná Ná að brjóta svona á þeim. Alína, græsilega gert, 10. markið hennar og það skorað með stæl, stöngininn, 22-15 og Haukar taka leikhlé. Já, Haukastelpur mættu þokkalega ákvæmna til leiksinn í seinni hálfleik og það flótar af minka munun úr 15-11 í 15-13 en þess bara geta, þá voru þær einum fleiri eftir að var jafn liðin voru bæði fullskipu þá var einn eitthvað spreik sérstaklega þeir sem er sóknarlega að vera lélegar haukastelpurnar en varnarleiku stjörnum verið náttúrulega mjög fínn og Stjarnan náttúrulega gengur bara lagið þegar gengur ekki til haukum og eru núna vonum auka muninn úr þessum tveimörkum í 7 mörg. Sjö tvö leikablið, 22-15. Og það eru hvað? 10 mínútur og 26 sekundur liðnar. Á 8 mínútum erum við að tala 7-2 leikabla. Jæja, það reyna haukastelpunar Hanna, Ester og Ramune. Já, komum til að vera. Það að dæmt runningu á þessa tilbúru þar sem hefur leik svo halda því áfram. Nýtjan mínútur eftir. Staðan getur komist í 8 marka forustu, Haukar fernir að spila aftur þess að 4-2 vörð sem þið byrjaði á. Reynt mörg. Þannig að lendir Elisabeth virkilega illa. Á mjóbakinu. Annars skipti sem þarf að huga henni henni. Í leiknum.
Já, 22-15 og Elisabeth takkar þetta sig, spurning. Já, hún heldur áfram. Næst aðalheiður. Ganga virkilega vel út á móti Þorgerði og Alínu en að losnaðu mest og hún skorar fyrsta merkið hennar 23-15 það var áttamarkamunin komin og Flórentína ver Alína harpa sér við vorum að stilla upp andalega harpa töldur út af Þorgerður og Kristín. Já, vel skotið henni. Kristín Jóhanna Klausen með sér þriðja mark, níu markamunur, 24-15. Stefnir í stór sigur, stjörnunar hér í Mýrinni. Í þessum toppleik henni til hvenna. Tatjana, já, vel gert henni. Anna markið hennar, 24-16. Ester, Þorgerður leikaði hérna fyrir utan að leiðri hóttinu Þorgerður Anna að vera finna eitthvað rátt til þess að losa sér við frakkana sína stelpurnar hérna fyrir utan um stjörnunni en þetta alltaf leið með Ester næra fynda sér gegn í hverju svo okkur skora 25-16 frábælega gert Hanna Ester Óskarsdóttir, já, hún skorar og tvær mínútur á hörpu sig við Jálsóttur. Fyrsta markið sem Ester skorar, 25-17. Það er að vera að nýta þetta tvær mínútur sem er einu innum fleiri mjög vel. Alla þess að reyða einhvern möguleika á komast inn í leikinn, 16,5 mínútur eftir. Ester, aðalhefur og Kristín Já, reyna að finna Alínu en Ramúne las þetta starfboltanum kemur boltanum á áttina til hönnu en aftur fyrir hann á út af skelfilega illa að fara með þetta ræðarflög virðast bara einfallega að vera ráðþróta í þessum aðgerðum Ester Já, það leður að vandra hérna gerin Örnu sem mætir henni mjög nöttalega Já, hún lítur höndin að koma upp Nei, Ester Já, Þorgerður og Ester Já, þetta verður hún Bryndís Fimmta skotið sem Bryndís verið í setni hálfleik. Ester og Alína. Já, hún skorar. 11 mörg hjá henni. 26-17. Hanna missir boltan. Ester faran. Já, tæki minna brottistur á Alínu. Seymur farið núna í 15 sekundur stjarnan Hanna, Ester Þetta náttúrulega glórulaust teinu fleiri skulum falla engin kostur vera fyrir Ester að geta gefið á netanda vinstramegin að hotnamanninn reynlega sorglegt að horfa upp á þetta haukalið munun á liðinu sem tapaði einu leik á síðustu leiktíð og þessi liði sem að spila hérna núna ótrúlega mikill munur á þessu
Já, Hanna stelur boltanum að stjörnustelpum, æstir með henni, Hanna Já, hún skýtur í samskiptin Gengur ekki upp í hönnu Þetta Hanna á miðuna Ramún og æstir sýttur á miðuna Já, þetta slagt sem fyrr, Þorgeir og Anna Miðun Ester Já, glæsilega varir Heiða komin í markjón í 12. Skoti sem hún ver Já, Flórentina ver 16. Skoti sem hún ver Elisabeth, Esther Aðalheiður Á, ekki dæmt, Hanna kemst núna lóksins í hraðaflip sem hún fremst Á, það verð Flórentina frá henni Stautelda skotið sér Flórentina verð Það einfallega ekkert að hjálpa haugunina Og þessi leikablið sem voru einum fari í hvað, 3 mínútur 45 sekundur samfleitt tapaðist hvað, 0-1 eitthvað svo leis hann tapaðist með einu marki Hanna Tatjana Florentina búin að loka markinu komin í 18 skot Alheiður Kristín Klausen hún skorar ekki, vítakast 2 mínútur á Ramóni Tuttugu og sex, sautján Haukar einu fari næstu 2 mínútur 12 og hálf mínútur eftir og Alína sem ekki klikkað á hann vítapunktunum í dag hann skora 7 vítum þegar vítapunktum getur komið þessi tímur sem hann sjálfsögur gerir 12. Markið hennar fáránlega góður leikur í Alínu 27-17 orðin markaðist í mótinu uppgóðan við 53 mörgals sem mörgum meira heldur en Ragnhildur Rósaðin en Ragnhildur Rósaðin en hún var náttúrulega tvoleikinni og Alínu Já, hann er náttúrulega stela boltan og þannig að það boltan í fótinn Þarna leikur 4-2 núna einu fleiri Þorgerður Alína út í hotnið Elgi Erta Aðalheiður Hún skorar öryggi Þriðja marki hennar Nú finnir hún spila vel hún Aðalheiður Lísum leik 28-17 28-17 stjörninu vil, 11 markamunur 11 mínútur eftir Erna þetta segir allt sem segja þar um leikhaugana eða fara inn og þröng og færi einbyttingin einhvers staðar annars staðar enn í mýrinni og Erna missi boltan Þorgerður refsar eins og refsar ber með góðum marki 29-17 haugastelpa farnar að hengja haus og þetta eru tómleðindi á rauða liðinu og fyrðinum Delta með starfnir hreinlega skítapa í mýrinni Nína hvað Björnsdóttir með einhverja sóknar tilbúrði sem að þetta enda með því að hún misti boltan henn Dómarni gefin aukakast Já, það einhver sending gengur aldrei Hanna stoppar þetta greinlóðin verulega pyrruð á gengilisins gott hjá henni að tekur út í vörninni en Kristín rýður svo lausa og skórar fjórðan ekki hennar
30-17, við erum að tala 13 marka mun. Þetta nærlega stærra skilling. Ramune Hanna Karen Hanna Já, þarna var enginn og Kristín Þorgerður við vantala alla leið Já bara aukakast maður gera hjálpa leiðinu sem að skýta að heiða varði en aukakast Já, ekki fengum við hennan spennanleik sem við vonaðist eftir En við skulum bara njóta þess að horfa á stjórnuna spila. Þeir eru að standa sig virkilega vel og leika virkilega vel. Báðum með inn á völlunum. Mester. Nei, framjá. Mester Viktoría Ragnarsdóttir. Nú áttu þess að fínu innkomu í þessum leik með skoti þarna framjá. Hanna fær skiptingu, vinna kemur Erla Eiríksdóttir fyrir hana. Auka farnir að dreifa mannskapnum aðeins. Þórunn Friðriksdóttir hann inn að líka í hægri skiptingu þarna akkurat. Og Þórdís Helgadóttir í vinstra hóninu. Þórunn. Á Ramune. Inni byrjunleismaðurinn inn á haukum. Erla. Ramune Nei Það enda að byrja Karen líka leikinn Byrja að herrskiptinu Það sem ekki spila samt mikið Ramune Ná, vörninn getur hana Og Kristín og Elisabeth fyrir framan hana Og hún Já, glæsilega markvarslag hjá Heiðu Ingolfsdóttur Einnig leikmaður hauka sem leikið hefur Virkilega vel í þessum leik Það var hérna sitt 14. Skot Spilaði náttúrulega ekki fyrstu mínunar í setni hálfleik á þess helmingin á hálfleiknum. Haukar eiga innkast. Boston forbyrja áður. Einhver ónefnilega athygli að Atli ekkert byrjaður að henda öllum varamönnunum inn á. Það verið tími núna þess að leiða hann að spila. Þarna gerir Þórunn Friðriksdóttir mjög vel. Góð fínta á og skorar. 30-18. Það var með kemur Þórhildur Gunnarsdóttir inn á línuna. Aðrar bekkja sætur, það bara sitja fram. Já, velgerð þá þannig hjá Þorgerði Önnu Atladóttur, skora sitt 5. Mark. 31-18. Stjarnan vinnur boltan og Þorgerður. Aftur, 6 mörkja henni, 32-18. Nú það að byrja að týnast úr treyjunum, hver að fæta hennari. Það að segja yfirhöfnunum, leikmenn. Bara með stjörnunar, fáum að sjá nokkur að herra vonbráðar. Indiana Nanna Jóhannsdóttir kemur þarna inn á og Unnur Ír Viðarsdóttir jafnframt. Saman að þessu bara efnilega stelpur með marga unga leikmenn í liði sínu allir. Já, Sólveig Björk Ásmundardóttir kemur í markið. Hún fínasti varamarkmaður, yfirlega staðið sér vel þegar sjáum hana. Næ. Stefan Ásli missa boltan þarna en Antonum, 5.5 mínútur eftir 14 marka munur Já, Jónas Sigríður Vel gert, vítakast og 2 mínútur Erla Eiríksdóttir þar að fjúkóta af Spurning hver fer að taka vítið Já, já, Alína Freistaði þess að skora sér 13. Mark
Já, já, hún skorar. Það skiptir ekki máli þá markmannin sé í þessu. Þetta stöngininn, 33-18. 13 mörk á aðlínu. 9 úr vítum. Hún að fá 9 víti leiknum á aðlína, skorar um öllum. Það ekki slæmt. Mína, hann gangi út á móti Ramóni. Það venjulega þeirra eru einum fleiri í stjarnan. Karen. Það stekkur á stjörnumvörnuna það sem hún hæst. Hún var nokkuð góð á komunum yfir þar. Nína. Nei. Já, Karen. Auka kast. Við það sleppi í gegnum þannig að vanta það aðeins upp á það. 4.5 mínútur eftir 55 sekúndur í sjötta útispyrjara hauka. Ramóni, Karen, já, það engum vandræði með þetta. Ramóni þarf bara einhverlega að lyfta sér upp og setja það framhjá. Ramóni aðeins skora 4 mörk í leiknum. Leikið mjög góða vörn á hana. Stjarnan. Já, Jóna. Það vítakastið. Ramóni Spyrkóttunni, að Lína Spyrkóttunni halda fram að taka þau eða hvað þið gefa öðrum tækifæri. Já, já. Allir vill að hún klára þetta. Já, Alina skorar að sjálfsögðu. 14 mörg, 10 úr vítum, 34-18. 16 markamunur. Deildameistari að hauka þeirra tapa með 16 mörgum fyrir stjörnunni. Það náttúrulega bara stór frétt. Það var þetta tæknimaður að ræskja sig fyrir það sem að það heyrðu. Já, og hauka tapa boltanum enn einu sinni. Já, það var áhugavert að segja hvað það segja til leikinn. Hauka stelpunnar. Já, þarna varð hún vel. Já, þetta spurtmál hvort hún sé að fara stiðsvel út úr teg. Nei, það hún ekki að gera lína að dend. Rétt. Já, já. Dend vítakast þarna. Tekur af henni opið færi, segir Jónas. Það réttlætanlegt að hann dæmi víti. Hanna kemur inn til að taka það. Það hár rétt, hún tók að henni opið færi. Spurning var bara, gerðu henni að brotlega? Nei, veit ekki, Solveig varði vítið. Ramóni og Solveig er aftur. Það sem ég segi, þessi varamarkmaður allt annað slæmur. Stendur sér alltaf vel þessi stelpa. Já, já, og Haukar grýta boltanum með hendurnar á aðalhefi sem skorar hraðaflöfinu eða ekki. Nei, stöngin var það. Stjarnan heldur boltanum. Ég hefði ekki Katla Þorgeirsdóttir. Jú, jú, hún fær víti og 2 mínútur á Þórunni Friðriksdóttur. Já, Alína er komin út af þannig að nú fær Þórhildur Gunnarsdóttir að taka vítið. Þetta komið þessi 17 mörg. Hún gerir það ekki. Katla. Ja, auka kast. Hvernig ekki sé betur en heiða það bara varðið þetta. Gefið henni að alla hana. 34-18. Indi hana. Hún stökkur upp fyrir utan. Með þess að líka fínu vinstru hönd. Læsilega gerð, 35-18. Já, við ætlum að leggra inn annan leik, þá er það nokkurn veginn þannig að stjarnan var miklu betri. 17 mörkum yfir, 35-18, mínútu og 10 sekúndur eftir.
Já, og stela boltanum. Harpa Sif. Meðin Jóna og Heiðaver. Heiða verið góð. Já, já, Sólveig verið. Mína skýtur beint í hennar endara. Hún var fyrir. Ekki fengið á sér mark síðan og kom inn á. Var þrjú skot. Mína. Já, hún skorar Karen sitt fyrsta mark. 35-19. Það hálfmínúta eftir. Hauka og hann með það þeir sem ætti hérna þeir sitja ennþá. Það þarf hann bilar að það mest ekki farna út úr húsinu og það virðingarvert. Undi hann að, já, hann búin að skora einu sinni og hún vil skora meira. Þetta frábælega gert, 36-19. Alveg ljóst að allir getur notað þessa stelpu. Þrjár sekundur, já. Það komist í 20 mörkin, Erla Eiríksdóttir skoraði 36-20. Ég ætla að rata niður í leik, niður í viðtöl og fer yfir markaskorara far. 16 marka tap, deildarmeistararnir á móti Íslandsmeisturum. Þetta náttúrulega ekki nógu gott. Nei, þetta engan veginn nógu gott. Við þurfum eitthvað að vinna í okkar málum, það náttúrulega. Það greinlegt að það mikið af. Já, það greinlegt. Eitthvað sem þú vilt kommenta á það meira? Nei, ég hefur raunin enga skýringu. Ég þarf eitthvað að setjast yfir þetta í vikunni og byrja bara frá þessari mínútu og reyna að finna út með leikmönnum hvað er að. Já, ég auglýst eftir því í útsendingu að mér fannst vanta að fleiri leikmenn myndu stígu upp og í rauninni það steig náttúrulega engin upp í dag í rauninni en það virðist ekki margir hafa kannski burði til þess fyrir utan Ramúni og svo Hönnu sem mér finnst vera svelt í horninu. Já, og svo erum við að reyna náttúrulega að færa hann eitthvað eins fyrir utan en það bara, við virðumst ekki ná saman í dag og það verður bara að laga það. Já, þetta kannski erfitt að tala einhverja ljósa punkta en Heiða var góð í markinu. Já, það ljósi punkturinn okkar í dag. Já, ekkert annað. Nei. Og lítið kannski sem þú vilt tjá þig þannig sem leikinn. Já, ég held það. Okay. Það fyrir. Já, ég ætla að fá Þorgerði en hún fer að ræða við Mokkan. Ég kalla bara í Atla. Atli. Þessi eru Íslandsmeistarar að mæta deildarmeisturum að býst við hörku leik en þeir rúliði við þar. Já, við spilum rosalega vel í dag og hérna. Voru lengi í gang en ég var samt ánægður hvað við vorum alltaf að vinna, varna að vinna vel og það voru lélega sending og lélega skoti fyrir áleik en við vorum alltaf að vinna vörnina vel og heldum áfram að þannig að ég mjög sáttu við leikinn og hérna, gaman að geta átt svona góða leik. Já, það sem ég veist að vendipunkturinn í leiknum þegar staðan ég held að sé 6-5 eða 7-5, þú tekur leiklega og ganga illa í sókninni og eftir það er sóknarleikurinn reynt ótrúlega góður. Já, við hérna, þurftum aðeins að sleppa þessum fríköstum og þær vildu að við hægjum okkar leik og fá fríköst. Ég vildi að við myndum spila boltan meira og fá þessi innleysingar sem voru að gefa okkur bara mjög vel og hérna... Fóruð fjær í vörninni? Já, akkurat og en grunnurinn lagður í varnarleiknum klárlega. Ég erum að halda Ramúni í fjórum mörkum. Ég man ekki eftir að hún hafi skorað svona fá mörkum bara langan tíma. Sko. Kristín Klásin spila alveg frábælega vel á mótinni og... Ekki bara í fjórum mörkum, ég held að haldið henni átta skotum eða slíkt. Já, ég mynd, það er mjög gott og hérna, þannig að ég mjög sátt við þetta. Þetta gefur góð fyrirheit fyrir mikudaginn, við erum vala mikudaginn og við þurfum að kvitta fyrir eina tapi okkur. Já, það eru margir sem tala það að leikillana móti Haukum sé að stoppa hraðablöpinn og stoppa Ramúni og þeir náttúrulega keri gríðarlega vel tilbaka, þannig að þetta gengur raun allt upp. Já, munurinn sá að við erum að keri tilbaka, við erum ekki að fá þessi tíu mörkur hraðablöp sem hanna gerir venjulega, þannig að það skiptir miklu máli og hérna, þannig að ég mjög ánægð með það. Þar byrja náttúrulega vörnin á því að keri tilbaka og við vorum að gera það mjög vel í dag. Það er náttúrulega Akkiles er að hæll kannski í stjörnuna ef það hefur verið einhver þeirra að vera að vinna tvöfaldina síðustu árin hefur þótt verið sóknarleikurinn, það er ekki búið teiningum í dag. Nei, við, Alína gerir ekki marki fyrir hálfleik fyrir utan víti þannig að hún kom aldrei upp í seinni hálfleik og ég meina það tekur bara eitthvað næsta við keflinu og ég mjög annað líka með hvernig Ester kom inn í þetta, mjög sterk og þannig að liði í heildsinni er bara að spila mjög vel og við vonum að getum haldið þessum dampi áfram. Við höfum bara tvo leiki eftir fram á áramótum af því að Florentín er að fara á HM. Já. Þannig að við höfum Valamiðkudaginn og Víkingu á laugardaginn þannig að við ætlum að reyna að halda þessum dampi áfram. Og það er reyna hvað þrjú eða fjögur varnarafbrigði á móti ykkur. Þið sláðu bara öll vopn úr þeirra höndum með því að leysa sama hvað er hendi í ykkur. Er liðið svona vel æft? Liðið er vel æft, já, það eru í fínu formi og hérna... og eru bara klókar, þetta eru bara góðir handboltamenn sem lesa stöðuna mjög vel og hérna, það er bara minn plús að hafa svona leikmenn
Nú þarf bara hérna aðeins að ja vera ánægð með í dag en svo þarf bara að fara niður jörðin aftur og mæta Val. Ja það náttúrulega eins og þú sagðir áðan það eina tapið á tímabilinu það var 17-18 leikur það mikið breyst frá því mættu þeim. Ja ja það mikið breyst og hérna við vorum að spila fína vörn þar en gátum ekki refsa þeim með hraðaupphlaupum sem það Valur var að spila mjög vel og gera sterka til baka. Við þurfum að leysa þessa framlengingu vörn þeirra og nú fer bara þurfum við í það eftir helgina. Takk fyrir. Pabbi þinn sagði svo sem allt sem segja þarf en Þorgeir Atladóttir þetta var frábær sigur hjá okkur í dag. Já, þetta var bara ótrúlegt. Ég meina við erum búin að spila á móti liðum sem spá neðri deildinni og Haukar mun spila tvo erfiða leiki á móti Val og Fram og við komum bara sterkari inn á leik og það var búist til hörku leik en það eitthvað bara sem féll okkar megin í dag og það var bara frábært. Ég kannski smávægilegum erfiðleik og sóknarlega til að byrja með staðan 1-1 nú til að skorið annað marki ykkar eftir hvað 7 mínútur og Þetta var bara, mér að þær spiluðu svo framalega á skittinnar og en Harpa sem ég var að láta til sín taka þarna og Flóran alltaf frábæri markinu okkur og Kristín alltaf fyrir utan á Ramúni og það bara gekk allt upp í dag hjá okkur og Heiða var samt að verja frábælega í markinu á Haukum og við erum alltaf að klára þetta bara betur og meir og en svona þetta, þetta var bara gekk allt upp í okkur í dag en ekki á Haukum að bara vörnin góð og síðan í sókninu komið þetta allt í seinni hálfleik og það var bara Hann allir tekur leikli, ég man ekki hvað staðan var, hvort hann var 6-5 eða 7-5 sóknarleikurinn að það gengið svolítið erfilega og þið mætti mjög ákveðin og þá sérstaklega þú mætti mjög ákveðin eftir það, hvað var það sem hann sagði við ykkur? Hann bara sagði okkur að halda áfram og spila vörn og bara sækja á þetta og spila og hlaupa bolta lausar og það að koma svona framlega og getur ekkert annað gert nema að hlaupa bolta lausar og lýsa að koma út hennar úr línunni og bara bætti maður sig og hann tuska okkur aðeins til og Við vorum bara tilbúin í þetta. Og það var líka akkurat það sem gerðu sérstaklega kannski í fyrstu sóknina og skorar þú eftir að hafa fínt að það rauninni bolta laus og svo gengum við bara lagið og sóknarleikurinn var frábær eftir það í leiknum. Já og það málið að hreyfa sig bolta lausar og þá kemur miklu meiri hreyfing og láta hornamenn leysa og við bara spýttum í lófana og ætlum að klára hann að leik. Varnarlega eru þið frábærar og hafi verið það síðust árin en ég var að segja það að mér finnst þið betri sóknarlega heldur en þeir eru unnu titlana í hvað, 2-3 síðust ár? Já, okkar lið einkennist náttúrulega mjög góður vörn og meina sókn kemur bara. Þegar maður hleypir bolta laus og fær boltan þá fer þetta allt í gang og meina við höfum byrjað svolítið hægt og erum svolítið lengi að koma okkur í gang en svo kemur þetta því bara spilum á góður vörn og eigum að fá hraðaupphlaup og Flóra náttúrulega frábær inn í markinu og kemur góða sendingar þannig að við okkar aðal styrkleiki eru vörn og hraðaupphlaup og sókn kemur bara. Já og svo fáið þið aldeilis próf á miðvikudaginn. Já þetta var hörkuleikur á móti Val en þær komu einnig heimsókn fyrir deildinni og unna okkur með einu marki og við hefum átt að gera betur það og það var bara ekki okkar dag þá en okkar dag skal sko sannlega vera á miðvikudaginn. Kæra þakki fyrir þetta. Takk fyrir. Já. Fara yfir markaskorara áður en við slútum þessu hérna í mýrinni. Alína Daniela Tamasan var mjög atkvæðamikil á stjörnunni með 14 mörk úr 10 skotum. Þorgeir Atladóttir skoraði 6 mörk, Aðalheiður Hreinsdóttir 3, Kristín Jóhanna Klásen 4, já og það Indíana Nanna Jóhannsdóttir, Ester Viktoría Ragnarsdóttir, Harpa Sif Eyjólfsdóttir og Jóna Sigríður Halldórsdóttir 2 mörk hver og Elísabet Gunnarsdóttir 1. Flórentína Stansvíu varði 18 skot í markinu og Sólveig Björk Ásmund dóttir 3, þar eitt úr víti. Markaskorar Hauka voru Hanna Guðrún Stefánsdóttir með 6 mörk þar af 3 úr vítum, Ramanu Pekarskíti með 4, Nína Kristín Björnsdóttir skoraði 2 og það Ester Óskarsdóttir Nína Arþinsdóttir, Karen Sigurjónsdóttir Þórun Friðriksdóttir Erna Þráinsdóttir, Erla Eiríksdóttir 1 mark hver og Jóa Tatjana Súkovská 2, Heiða Ingarsdóttir varði 18 skot í markinu og var langbesti leikmaður Hauka, Bryndís Jónsdóttir varði 5 Guðmundur Marinn og Sporti við þakka kjærlega yfir sig sáum hérna eitthvað 16 marka sigur stjörnunar 36-20 á deildarmeisturum Hauka verið sæl